Sneja droga, jesi ti našu dečicu podučila kada deda dojdaju s lampašom da se slučajno ne bi svjetlo zagasilo? Te ni. Znaš da to loži znak, ako se svjetlo zagasi, možda neko od družine ne bu drugi Božić doživio. Jesam, majka, sve sam jem rekla. Včera smo o tem govorili. A pripravila sam i luka, žitka, rži i šenice. I češlje, kaj bomo za krave i konje, kaj bomo pod stolnjak deli da je blagoslovimo. Zlu ne trebalo, ak bi se blago razbolelo. Sve si ti to, Snežica draga, lijepo povedala. Samo već si 10 let pod ovim krovom, a još na vijek po svem pripovijedaš. A nikak da se navčiš okički govoriti. A kaj ja more, majka? Bum, valjda. Sneja, kaj stalno mladu Snežicu napadaš? Negde ni ti komot mojega češlja pod stolnjak rađe, da ne bi bilo kakve bolesti. Nekak baš i nisam zdrava. Treba ovo leto belega luka s čim više obesiti na ulazna vrata, na zdenec i u štalu, da ne bi bilo kakve urokov. Lijepo je to reći, obesiti češnjaka. Jeste si ga posadili da bi ga vesili? Sneja droga, kolika sam se jo leta nasadila belega luka i bile bome i tekak lijepi. Sad je valjda nota red da sadiš bijeli luk. A da, no me je na vijek red. Kak ne bi bil? A de je naš Ivek? Neka ga dugo nije šume. Se znate, majka, kak je lepu Božiku teško najti. A tatek neće pristati da se kinč dene na borovicu. Ne, pod ovim krovom se borovica kinđila ne bude po Plešivičkem. Zapamti, ti si tu samo Sneja. Dok sam ja živa, ovdje se bude kinđila Božika. Jel ti je jasno to? Sneja, jesi gorka. Kaj ima veze? Zakaj se ne bi jedno leto kinđila borovica? Zakaj ne bi bilo na njezino? Uvijek mora na tvoja biti. Bude po njezinem kad mene ne bude. Do tada ništa. Lijepi moji nuki, jeste vi vaše školjačice pripremili da denete pod Božiku, možda vam Isusek nekaj donese? Ja, jes. Lani sam tak lepu naranču dobil. A sjećate se da je pokojni dedel školjak baš truček dobil. Ali ovo leto našega dedeka ni z nami. Baš se obistinilo ono lani kad se svijeća zgasila. Ovo leto treba bome dobro paziti da se to ne dogodi. Ni vam, majko, kaj se svijeća zgasila, nekaj ste vi na redu. Kaj tak se znam, ti bi ju najrajši sama zgasila kad bi znala da bom ja mrla, ali to neš tak skoro doživjela. A nojte, majko, tak, ajde, bodnjake nemo se večeri svadile, nisi jo baš tak mislila. A dobro, uvijek je na tvoja, nek tak i bude. Dobar večer. Dobar večer. Evo našega Iveka. Nisi baš lijepu Božiku ovo leto donesel. Deda je to puno lepše znal nojti. Moja majka, ja sam cijelu goru prešel i cijeli dan sam bil gore i nekdar sam u Kurišćaku ju našel, jedva jednica ovakvu kakva je, ni to baš samo tak jednostavno. Ivek, ti si to našel u Kurišćaku letes, a naš dedek je lani našel lijepšu u Popovem dolu. Pst, čini mi se da čujem dedu. Dajte vi, deco, sa tu pospremete iz gasete ovo staro svetlo, deda bu donesel mlado. Odi ti, Marko, z menu, idemo mi pred našega dedeka. Evo, nek se tu soja. Odi, Marko, zlato z menu, sada idemo mi. Odi, zlato. Ivek, sinko, jesi se ti pobrinul da zutra nam u Ižu dojde najprije muški, da ne bi došla ženska, znaš da to ni dobro onda.
Majka, se znaš kak je svako jutro, još a prije nek kravam da jesti, dojde sin k nam i popije si rakijicu, pa ne bude zutra baš pogodil neko drugi da je malo drugačije. Došao bude jutro, popil si bo rakijicu i muški bude došao, to bu prvo kaj je. Dobar večer. Dobar večer. Ja ste došli pred me, na? Jesmo, Evo ja sad ti vam tebe to... Nije, sinko ti si buš vino zel i idemo mi sad križu gore, Ajde, jer družina nas robi čeka. samo polako. Ajde. Odi Marko. To sam si tega nametal, sad mi je malo mi je omašno, ali bom zdržal. Samo polako, čuvaj se. A da, viš, kad sam već sam malo i otraljavil, pa onda to teže ide. A znaš, što ti sve zvijeti do ovoje. Kaj moreš. Polako samo, sinko. Daj dedeku pomozi. Otprijeti vrata. Može. O, evo naši. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je, da uvijek je. Je. Mlado svjetlo je. Evo, mlado svjetlo sam vam donesel. Da bude sreće. Malo mi je visoko čalo, ali bom probal nekak ga obesiti. Ak se bo dol, bude. Pa bo. Budemo i koš snijeli, daj mi malo pomozi, sinko, snijeti. Joj, praveci mi izdigal, ti si jak. To je. Daj nam Bog vsega dost. Pune štale bloga, pune koce svinj, pune kurnjake živadi, kokoš, pur, rac, gusek, piščencov. Daj nam Bože pune lajta i sude vina, pune škrinje žitka sikakvega. Daj nam Bog. A sad vi, deca, lepo ote si skupa kinđit, a ja i majka bomo postavili stol i sve složili po našim starim i običaji kako to mora biti. Evo ga, sad ćemo mi. Evo Evo, tako stari. je. Čekaj, bomo malo najprije. Malo prestor. Budem sjela prestro po stolu. Se znaš da su to naši običaji takvi. I bez tega ne ide. Dobro. Tak su naši storci delali, tak bomo i mi. Kaj da ti dom prije? Daj mi česalo i kefu da nam se morva ne razboli. Kleto, to bomo deli tu isto. Onda mi daj i ovu kefu našu, da i mi bomo vsi skupa zdravi i veseli cijelo leto. Bomo deli i štruko koruze i šenice deni, samo tu malo nasipaj, tak da nam rodi se kletu i da ne bo nikakvega zla. A bomo deli i češnjaka, kaj je majka rekla, tak da, majko, znaš, da si to ti navek me učila, da ne bo nekakve urokov, ili na decu, ili na moru, ili bilo kaj. Evo ti kamen ako treba. A kamen, a da, majka, no, da ti navek robiš, da te malo pomasiram, kad te navek nekaj ti špljuvoca i boli. Da, Sneja, daj mi taj stolnak sin podaj. Evo. Ajde, bom ti ja pomogel sad. Čekaj. Da. Ajde, da mi to napravimo. Makar nisi ti navčana nome da ti ja to pomožem, ali sad bomo, kad je tako dan, bojnjak je, onda bomo to napravili skup i dobro. Budeš dečice A slamu. budem sad bom del i slame pod stol, zato sam ju i donesel, malo mi je bilo teže. Budem del slame, deca, buvam del slame, tu buvam malo više prestru, da vam bude lepše ležati pod stolom noćes i čekati Isuseka. Ote si vi sad malo, to si budete vi sami razgrnuli.
Daj, kaj bi ti? Kaj bi ti? Hoćeš jabuku? Kaj bi ti? Mandarinu. Ti, mene se vidi da je nekče pred vrati. Izgleda da su susjedi došli da idemo na ponoću. Odi pogledaj. Idem ja onda pogledati. Majko, Oni svako leto dojde. onda bom pogledal, ako ja se bom ja pozval nutre, nek dojeju. Dobar večer, susedi. Baš mi je drago kaj ste došli. I sad budete zašli k nam, bomo se malo razveselili i bomo si zapevali. Ote, krene. Dobar večer, dobri ljudi, da bi nam svi zdravi bili u ovoj novoj godini, da bili mi u radosti, da bi nam svi zdravi bili. Dobar ti večer, Gospodar, došlo je novo leto k vam, da bi vam bolje rodilo, pšeničku žarku davalo, da bi nam svi zdravi bili, da bi vam gore rodile toruj novince davale, djevojke mi darujemo červenim lepim venčekom, dječake mi darujemo zelenim lepim pušmanom, da bi nam svi zdravi bili. Baš je bilo lijepo i hvala vam lijepa kaj ste došli i Bog vas lijepo i blagoslovi cijelu ižu, družinu i vas sve skupa. I daj Bože da sad krenemo na ponoćku uz pesmu i veselje. Daj Bože.